Николай Николаевич Тарскай аатын Туймаада стадиоҥҥа иҥэриини биир дойдулаахтара туруорсубуттара уонтан тахса сыл буолла. Ол баҕа санаалара туолан республика Ил Дархана Егор Борисов бу дьыл алтынньы 12 күнүнээҕи 703 нүөмэрдээх укааһыгар илии баттаата. Стадион Туймаада тохтообоппут, тоҕо диэтэххинэ кини Спартак стадиону бэйэтэ иилээн-саҕалаан туттаран бүт киһинэн буолар. Ол иһин бэйэтин спорт министерствотыгар коллегияҕа бу именно Туймаада стадионун Николай Николаевич аатын иҥэрэргэ диэн туруорсуу барбыта. Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Тарскай 1954 сыллаахха Москватааҕы физкультура институтун бүтэрэн кэлэн, Саха сиригэр спорт сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. Республикаҕа бастакынан бокса, көҥүл тустуу, тяжелая атлетика чемпионаттарын тэрийбитэ. Национальнай көрүҥнэргэ нормативтар, быраабылалар, разрядтар олохтоммуттара. 1956 сыллаахха маҥнайгы норуоттар икки ардыларынааҕы спартакиада ыытыллыбыта күн бүгүҥҥэ диэри үгэс быһыытынан үрдүк таһымҥа ыытыллар. Николай Николаевич Саха Республикатын спорт сайдыытын барытын төрүттээбит буоллаҕына, именно кини олимпийскай көрүҥнэри бу олоххо кэлэргэ турууласпыта. Ол курдук тустуу, бокса, гиирэ, штанга курдук көрүҥнэри. Ити кини туруорсубут боппуруостара уонна кини олоххо киллэрбит тэрээһиннэрэ күн бүгүҥҥэ дылы биһигини норуоппутун спортсменнары уонна инникигэ сирдииллэр. Ол туоһутунан буолаллар биһиги санаабытыгар бу быйылгы 2015 сылга икки көрүҥҥэ спорт көрүҥэ ол курдук тустууга Лебедев уонна бу боксаҕа бу кэнники буквально аҕыйах күннэргэ Василий Егоров Россия дойдутугар Олимпиадаҕа кытта лицензияны аҕалбыттара буолар. Ити буолар биһиги Николай Николаевичпыт туруорсубут уонна үлэлээбит үлэлэрэ олоххо салгыы өссө үлэлии туруохтара уонна саха норуотун инникигэ сирдии туруохтара диэн. Саха спордун аҕатынан биллибит биир дойдулаахпыт государственнай деятель, физическэй культура уонна спорт төлөөннөөх тэрийээччитэ Бүтүн Саха сирин үрдүнэн спорт сайдыытын аан бастакынан государственнай таһымҥа таһаарбыт салайааччы Николай Николаевич Тарскай аата үйэтитиллэн республика сүрүн Туймаада стадионугар аата иҥэриллибитин биир дойдулаахтара үөрэ, долгуйа иһиттилэр уонна алтынньы 22 күнүгэр Туймаада стадиоҥҥа мемориальнай дуоската аһыллыытыгар тэрээһиннээхтик кыттарга быһаарыы ылыннылар. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.